Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na mofo fu ministri Albert Ramdin fu Dorosei Fersi di trutru e seti Dorosei Fersi tori. Dan un kon yere taki presidenti Chandrikapersad Santokhi de e sreka ensrefi noyaso fu go na Sneiskondre fu di en partner presidenti fu Sneiskondre Saint Karen Kaf City. 9 april den kon de dan presidenti Chandrikapersad Santokhi sa lusu go na Sneiskondre nanga wan delegasia. A ofi siti disi sa teki presi na ini Beijing a tapu 11 nanga 12 april den kon de. Indrawati Remisser sa de a nyun ambasadoro gi Sranan na ini a kondre Argentina. A misi disi no sa de drape, a sa tan na ini Paramaribo, ma a sa representi wi kondre na ini Arge. Fu den wroko di psa de dan a misi disi meki sweri na ini anu fu presidenti Chandrikapersad Santokhi fu du a wroko disi. A misi disi taki a sa du ala san a kan fu meki a stinga fu Sranan nanga Arge kon bun tranga. A dorpu pe mi p'pa taigi mi tak' mi kmopo, Santigron, sa kisi wan nyun lidro. Glenn Kakai na a nen fu a nyun man di sa tiri a dorpu disi. 2007 gronpapira langa go gi sma tu di ben tron basya nanga kapten. Na a pisi seremonia fu poti a masra disi leki lidro dan granman Valentijn taki a wani taki a lidro disi mu man wroko nanga ala sma, nanga a mu tyari soso bun sani kon gi a dorpu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.